Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 440. Aji laga Pavitra Kitab puru buli tu Suruti chapters 27 and 28. Suruti chapter 27. Isaac Jacob ke asis kurise. Aru enika hoise, jetia Isaac bura hoise, aru tai suku khan komjor hoise, je nimite tai sabo naparia hoise. Tai nijor dangor chokora Esau ke matise, aru tai ke koise, "Ami laga chokora." Aru tai tai ke koise, "Sabi, ami yate ase." Aru tai koise, "Sabi, etia ami bura hoise, ami nije muria din najane. Etu nimite etia lobi ami prarthana kuri ase apuni ke, apuni laga hatiyar khan, apuni laga teer rakhia jaga, aru apuni laga dhanush aru kheti te jabi, aru ami nimite olop sikar lobi, sikar lobi, aru banabi ami nimite pani thakia mongso, jenika ami bhal lage, aru ami osor te anibi, tetia ami khabo. Tetia ami laga atma asis kuribo apuni ke ami muria age." Aru jetia Isaac nijor chokora Esau logote kotha kurisile, Rebecca hunise, aru Esau januar sikar kuribole kheti te jaise, aru etu anibole. Aru Rebecca nijor chokora Jacob logote kotha kurise, koise, "Sabi, ami hunise apuni baba apuni laga kokai Esau logote kotha kurise, koise, 'Ami nimite sikar anibi, aru ami nimite pani thakia mongso banabi. Tetia ami khabo, aru utu malik age apuni ke asis kuribo ami muria age. Etia etu nimite ami laga chokora, ami apuni ke jenika koi ase, etu hisab te ami kotha manibi. Etia januar rakhia jaga te jabi, aru tate pura ami nimite duita bhal chakuli bacha khan anibi. Aru etu pura ami apuni baba nimite pani thakia mongso banabo, jenika tai bhal lage. Aru etu apuni baba osor te anibo. Tetia tai khabo, aru tetia tai apuni ke asis kuribo tai muria age.'" Aru Jacob tai ama Rebecca ke koise, "Sabi, ami kokai Esau ekta chuli thakia manu ase, aru ami ekta norom chamra manu. Hobo pare ami baba ami ke dhuribo, aru ami tai ke thokabole nisina dikhibo. Aru ami nijor opor te ekta gali anibo, aru ekta asis nohoi." Aru tai ama tai ke koise, "Ami opor te apuni laga gali hobo dibi. Ami laga chokora, khali ami kotha manibi aru jai kene ami nimite etu khan anibi." Aru tai jaise aru loise, aru etu khan tai ama nimite anise. Aru tai ama pani thakia mongso banaise, jenika tai baba bhal lage. Aru Rebecca nijor dangor chokora Esau laga bhal kapur loise, je tai logote ghor te asile, aru etu khan nijor chutu chokora Jacob opor te rakhise. Aru tai chakuli bacha khan laga chamra khan tai hat khan opor te rakhise, aru tai gula laga norom chamra te. Aru tai nijor baba osor te ahise aru koise, "Ami laga baba." Aru tai koise, "Ami yate ase. Apuni kun ase, ami laga chokora?" Aru Jacob nijor baba ke koise, "Ami apuni laga poila jonom Esau ase. Apuni ami jenika koise, ami enika kurise. Uthibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Buhibi aru ami laga sikar khabi. Tetia apuni laga atma ami ke asis kuribo." Aru Isaac nijor chokora ke koise, "Kinika apuni etu iman joldi paise, ami chokora?" Aru tai koise, Kile koile apuni laga Ishwar, utu Malik itu ami osor te anise. Aru Isaac Jacob ke koise, "Osor te ahibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Titia ami apuni ke pujibo, ami chokora, hosa pura apuni ami chokora Esau ase na nohoi?" Aru Jacob tai baba Isaac osor te jaise, aru tai tai ke chuise, aru koise, "Itu awaz Jacob laga awaz ase, hoile bi hat khan Esau laga hat khan ase." Aru tai tai ke pujibo paria nai, kile koile tai hat khan chuli thaki asile. Tai kukai Esau laga hat khan nisina. Itu pura tai tai ke asis kurise. Aru tai koise, "Hosa pura apuni ami chokora Esau ase?" Aru tai koise, "Ami ase." Aru tai koise, "Itu ami osor anibi, aru ami nijor chokora laga sikar khabo. Titia ami laga atma apuni ke asis kuribo." Aru tai itu tai osor te anise, aru tai khaise, aru tai tai ke modu dise, aru tai khaise. Aru tai baba Isaac tai tai ke koise, "Itia osor te ahibi, aru ami ke chumabi, ami chokora." Aru tai osor ahise, aru tai ke chumaise, aru tai tai laga kapur laga gun hungise, aru tai ke asis kurise, aru koise, "Sabi, ami chokora laga gun ekta kheti laga utu gun ase, ji utu Malik asis kurise. Itu nimite Ishwar apuni ke swarg laga phujur pani dibi, aru prithibi laga tel khan aru bisi bijon aru modu. Manu khan ke apuni kam kuribo dibi, aru dish khan apuni age matha niji kuribi. Apuni bhai kukai upor te malik hobi, aru apuni ama laga chokora khan ke apuni age matha niji kuribo dibi. Kali ase sob ke jun kali kuribo apuni ke, aru asis ase tai jun asis kuribo apuni ke." Isaac laga asis nimite Esau bhik mangise. Aru enika hoise, Isaac Jacob ke asis kuria khotom hua logote aru Jacob tai baba Isaac pura olop dur ja logote tai kukai Esau saikar kuri kena ahise. Aru tai bi pani thakia mangso banaise, aru itu tai baba osor te anise, aru tai baba ke koise, "Ami baba ke uthibo dibi, aru tai chokora laga sikar khabi. Titia apuni atma ami ke asis kuribo." Aru tai baba Isaac tai ke koise, "Apuni kun ase?" Aru tai koise, "Ami apuni chokora ase, apuni laga poila jonom Esau." Aru Isaac bisi hilibo lagise aru koise, "Kun? Kote ase tai jun sikar luise aru itu ami ke anise? Aru apuni ahia age ami itu sob khaise, aru tai ke asis kurise. Hoi, aru tai asis pabo." Aru jitia Esau tai baba laga itu kotha khan hunise, tai ekdom jor para aru halla kuri kena kandise. Aru tai baba ke koise, "Ami ke asis kuribi, ami ke bi, o ami laga baba." Aru tai koise, "Apuni bhai chalak pura ahise aru apuni laga asis lui jaise." Aru tai koise, "Tai ke Jacob naam dia thik hua nahoi, kele koile tai ami ke itu dui bar thukai ase. Tai ami laga jonom niyom loise aru sabi, itia tai ami laga asis loise." Aru tai koise, "Apuni ami nimite ekta bi asis rakhia nai." Aru Isaac jawab dise aru Esau ke koise, "Sabi, ami tai ke apuni laga malik banaise, aru tai laga sob bhai kukai khan ke tai laga nokor nimite dise, aru bijon aru modu pura ami tai ke bhorta kurise. Aru itia ami apuni ke ki kuribo, ami chokora?" Aru Esau tai baba ke koise, "Apuni logote khali ekta asis ase, ami baba. Asis kuribi ami ke, ami ke bi, o ami baba." Aro Esau hala kurise aro kandise. Aro tai baba Isaac jawab dise aro tai ke koise, "Sabi, apuni laga thakia itu prithibi laga tel khan pura hobo, aro opor pura swarg laga phujur pani pura. Aro apuni laga dao pura apuni jinda thakibo, aro apuni bhai laga kam kuribo, aro enika hobo jitia apuni takot pabo, apuni tai laga hal kuri nijor kula pura bhangai dibo." Aro Esau Jacob ke ghin kuribo lagise, utu asis nimite, je asis tai baba tai ke kurise. Aro Esau mon te koise, "Ami baba laga mon dukh laga din khan osor ase. Itu piche ami nijor bhai Jacob ke morai dibo." Aro tai laga dangor chokora Esau laga itu kotha khan Rebecca ke jani ase. Aro tai pataise aro tai laga chutu chokora Jacob ke matise. Aro tai ke koise, "Sabi, apuni kokai Esau apuni nimite niji chup hoise. Apuni ke morabo bhabona kuri kine. Etia itu nimite ami laga chokora, ami kotha manibi aro uthibi, apuni Haran te ami kokai Laban osor te polai kena jabi. Aro olop din tai logote thakibi, jiman tok apuni kokai laga khung khotom nahobo, jiman tok apuni kokai laga khung apuni pura khotom nahobo. Aro tai na pahoribo apuni tai ke ki kurise. Titia ami phatabo aro apuni ke tate pura anibo. Kele ami ek din te apuni duijon ke harabo?" Isaac Jacob ke Laban osor te pataise. Aro Rebecca Isaac ke koise, "Het laga utu chukri khan nimite ami laga jibon alsi hoise. Jacob bi Het laga chukri khan pura ekta maiki luise koile, jinika itu jaga laga itu chukri khan ase, ami laga jibon ami ke ki bhal kuribo?" Suru te chapter 28. Aro Isaac Jacob ke matise aro tai ke asis dise aro tai ke samjhaise aro tai ke koise, "Apuni Canaan laga chukri khan pura ekta maiki nalobo. Uthibi, Padan Aram te jabi, apuni ama laga baba Bethuel laga ghor te, aro tate pura apuni ama laga kokai Laban laga chukri khan pura nijor nimite ekta maiki lobi. Aro Shaktiman Ishwar apuni ke asis kuribo, aro apuni ke guti thuria banabo, aro apuni ke bisi kuribo, titia apuni manu khan pura bisi hobo. Aro apuni ke Abraham laga asis dibo, apuni ke aro apuni logote apuni laga bichon ke. Titia apuni utu jaga pabo, jun jaga te apuni ekta nachinia ase, jun tu Ishwar Abraham ke dise." Aro Isaac Jacob ke jabo dise. Aro tai Padan Aram te Laban osor te jaise. Utu Syria jati Bethuel laga chukura, Rebecca laga kokai, Jacob laga aro Esau laga ama. Esau dusra ekta maiki luise. Jitia Esau e saise Isaac Jacob ke asis kurise aro tai ke Padan Aram te jabo dise, tate pura ekta maiki lobole. Aro jitia tai tai ke asis kurise, tai tai ke samjhaise, koise, "Apuni Canaan laga chukuri khan pura ekta maiki nolobo." Aro titia Jacob tai baba aro tai ama laga kotha manise, aro Padan Aram te jaise. Aro Esau saise Canaan laga chukuri khan tai baba Isaac ke khushi nakoria hoise. Titia Esau Ishmael osor te jaise, aro Abraham laga chukura Ishmael laga chukuri Mahalat ke tai maiki khan bhitor te kuri luise, jun Nebajot laga bhuini ase, tai maiki hobole. Bethel te Jacob laga sapna. Aro Jacob Beersheba pura ulaise aro Haran phine jaise. Aru tai ekta jaga te ulaise, aru pura rati tate thaki rukhise. Kile koile suraj niche jaise, aru tai utu jaga laga pathor khan loise. Aru itu khan nijor matha niche rakhise, aru utu jaga te ghumaise. Aru tai sapna paise. Aru sabi, ekta siri itu prithibi te rakhise, aru itu laga opor swarg tok punchise. Aru sabi, Ishwar laga dut khan itu te uthi ase aru nami ase. Aru sabi, utu malik itu opor te khara hoise aru koise, "Ami apuni papa Abraham laga malik Ishwar ase, aru Isaac laga Ishwar. Je jaga te apuni ghumaise, itu ami apuni ke dibo, aru apuni pichon ke. Aru apuni pichon itu prithibi laga balu nisina hobo, aru apuni dur te jabo, paschim te, aru purab te, aru uttar te, aru dakshin te, aru apuni bhitor te, aru apuni pichon te itu prithibi laga sob ghor manu khan asis pabo. Aru sabi, ami apuni logote ase, aru sob jaga khan te apuni ke rakhibo, je jaga te apuni jabo, aru apuni ke aru bi itu jaga te anibo. Kile koile ami apuni ke nacharibo, jiman tok ami utu nakuribo, je ami apuni ke koise." Aru Jacob tupuni pura uthise, aru tai koise, "Je hoile bi utu malik itu jaga te ase, aru ami itu jania nai." Aru tai bhoi lagise, aru koise, "Itu jaga kiman bhoi laga ase. Itu Ishwar laga ghor chari kene eku nohoi, aru itu swarg laga dorja ase." Aru Jacob phujor te joldi uthise, aru utu pathor khan loise, je tai matha niche rakhisile, aru ekta khuri nisina banaise, aru itu opor te tel dhalise. Aru tai utu jaga laga naam Bethel rakhise. Hoile bi utu town ke poila Luz matisile. Aru Jacob ekta kosom khaise, koise, "Ishwar ami logote thakise koile, aru ami ke itu rasta te rakhise koile, je ami jabo, aru ami ke khabo dise koile, aru lagabole kapur, titia ami shanti te ami baba ghor te aru bi ahibo. Titia utu malik ami Ishwar hobo. Aru itu pathor je ami ekta khuri banai kena rakhise, Ishwar laga ghor hobo. Aru apuni ami ke je dibo, je hoile bi ami itu laga apuni ke 10 bhag dibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pavitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih."